Kasla di kalman ubingak lang, ngimitan siyaktay na taingan. Nagpaspas unay panaglabas ti aldaw, tahaan kon nga masipsiputan. Malagip ko iti siyaktay makiaya-ayam, kadagiti padak nga ubingan. Awan danag, awan pakarikutan, tating masapol ko makaammo daamang ken inang. Itan siyaktay marikutan, itinak masakbayan, tahaan kami met nga bakna, awanen ni amang ket bakit metten ni ina. Pada tao mainayon pa'y kasla da mangiduron ta sudat mangupay, kasla pagayatan dat pagdaksan ket malidayan dat pagsayaatan. Tibak ng kulaing ket arapaap, tumulong padak a tao kang runaan pamilya, no dagitoy ket maupayak, dakkel aliday itden na kanya. Ngimsimbeng panunot di pukawen, jak agpay ayos pagkaupayan adumteng. Aniyaman piggis na naksubayan, no may paklibnak siyaktay tumakder. Ti Diyos isut mangibin kanyak, isu nga di nakapulos agdanag, kadagiti arapap ko abaliginak, kadagiti sa una isut mang papig sa kanyak. Tasaw ti apo ket nalawag, siyaktay maikan no inak agdawat, makabirok na no agsapulak, no agtuktok itiri daw may lukat. Papigsay garod panunot ken riknak, kastamet itrabaw tumeng ken takyag, kas kadagiti kuton aggagitnak ket pamatik papigsayanak. Wen pukawek iti darag, taad da plano ti Diyos kanyak, hana pagdaksan di ket pagsayaatak, ikan naknamnama ken nasya at abiyag.